Perdóneme que el frío me está matando. Tenemos esta. La quito de aquí y la pongo aquí. Ya se ha vuelto una tradición este lugar. Ahora vamos a freír. Lo ponemos aquí en esta cola. ¿De dónde son ustedes? Somos dominicanos. Dominicanos, de Costa Rica. ¿De Costa Rica? Sí. ¿Tú? Sí. ¿Vives aquí? Ay, qué chulo. Vivía, ahora venimos a visitar. A visitar. Sí. Qué bien. No, conocimos ahora mismo a una venezolana. Ajá. Y es lindo ver personas de nuestra latinos. diferentes latinos, Suramérica y eso. Ella es mi esposa, Sala, también habla español. Hola, hola, mucho gusto. ¿Viven aquí ustedes? No, Mexicana. no. Vivimos en Inglaterra. Ah, en Inglaterra. Sí, y estamos, tenemos un canal de viaje y estamos visitando los 45